Mi nhiam ɛ Nuer Power. Mi rɛwdɛ ɛ Dignity Nuer. Kɛ kɔn luth kɔn rɔ. Kä luth kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ kɔn nɛy jɔk jɔak ti la wa̱a̱ kɔɔk ni ɣöö mi ca gua̱a̱m mi cam kɛ duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Bi na wä riŋ thi̱n. Mi tëëkɛ gat mi ci kɔn ɛ nɛn mi te lɔc ɛmɔ ciɛ gat dan. Gat mi wä guɔ̱dɔ. Ɛn dee tɛ̈th lɔcdɛ mi dee ka̱m yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ walɛ cä bi raar. Cäŋ jɛ 21 kä pay diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ Saturday. Mi lat in ruac Kuɔth thi̱n cɔalɛ Sabbath. Kä Seventh Day Adventist Church. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Thank you very much. Yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k di cia ben ti ba kɔn cɔp lɛɛr nɛy kɔ̱kiɛn ɣän thilɛ muthi. La ba raar kɛ min cä guic kɛ ɣöö bɛ lat. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Thank you very much. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ riet kɛ kui̱ Southern Sudan. All of you, ram mi ci ben kiɛ ram mi ken ben, bɛ min latdä bɛ wä liŋ. Ɛn dämandun ni Red Col. Min bɛ ŋäraar te kɔn kuëth mi di̱i̱t kɛ thuk duël ti di̱t kä kui̱ci gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n kä Light TV gua̱a̱mɛ ɛ family issue. Kɛ ɣöö nɛy ti nakä ɛ government kɛ nɛɛkɛ ti cɛ wä jur kɛ Nuääri. Mi cɛ ji̱ wi̱i̱ raar bi ji̱n wa Nuäär mi pen. Mi ba wä luäk ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ ba wä luäk anywhere gua̱c cɛ jek wi̱i̱ thi̱n ɔ. Bi ji̱n ku la wa Nuäär ŋa? Duundɛ ɣöö ci ji̱ Nuäär kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ ba̱ny rɛy tok kɔ mi cakɛ la̱th thi̱n. Ɛ wut jäŋä mi jɔl Kiir Mayar. Kuakɛ lɔ näk ci kulɛ kac raar wi̱i̱ pän la̱t. Bi yio̱w wä jek. Bi wä tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱. Bi kuändu bi yɛ wä jek free. Kɛ ɣöö you are friend to Nuäär kɛ ɣöö lar yɛ Nuääri kɛ na̱kɛ. Yes or no? Kɔn a cäŋ wi̱i̱ pen wi̱i̱ yɛ la̱t. A ba kɔk ni ji̱ duel kiɛ ba kɔk ni ji̱ hotel mi la wa nyuur thi̱n. Bi nɛ jek is still alive. Ci nɛ ithuk kɔn Nuääri. My friend. Dämaar. My brother. Cuɛ di wä pen wi̱i̱ la̱t thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ lɛp kä thi̱n. Nothing. Yɛ la̱t rɛy Nuäärä kä bɛ thuɔ̱k rɛy Nuäärä. Kä Nuääri bakɛ näk rɛy Nuääri. Kä nɛy ti naath bakɛ näk dhɔriɛn kä bikɛ ŋot bikɛ survive in sea. Ɛn puɔ̱nydɛ wec bikɛ rɔ nyɔk survive thi̱n wec cakɛ näk thi̱n ɔ. Dee wä, thank you very much. Min dee lar yɛ ji̱ dhɔra. Ciɛ kɔn ɣör. Ko yɛn nɛy diaal ya ben ŋä la̱ny ti ŋäc yɛn ɣör. Ɣör mi ca yɔt kɛ jɛ la jiäk ni bɛcdɛ cɛ ji̱ dee tiɛth. Ɛŋu ci kɔn pual la ɣör? Ɛŋu ci kɔn rɔ jiäk ɔ la juɔ̱ɔ̱c? Ti lat min ca lat ɛ rɛɛt kɛ luaak walɛ min ca lat ɛ meni ti te kä la̱ny ti. Ba ja̱a̱ŋ wä jiök ci Nuääri ci kɛn ɛmɛ mɛk. Ba yɛ bɛ näk run. Thilɛ kɔn tɛ̈. Kä mi lɛ kɔn a lar ca Bor jäŋ lak. Bor an ŋu lak kɛ jɛ ɔ? Mɛ ca lar ɔ ca Bor Nuäärä ca lak. Why? Ɛn täämɛ wa ca Bor jäŋä ca lak. Ɛn täämɛ Bor jäŋä ba lak, Bor Nuäärä ca bi lak. Kɛ Nuäär mi jɛ lar yɔɔk bi yɛ wä näk. Cɛ bi la na. Irun ba bɛ nɛn mi dɔ̱diɛn mi ci pär raar kulä. Ɛn thank you ci lɔcdä tɛth. Gua̱th kɔn bä ruac thi̱n. Bä yɛ la thank you yɛn ɛ cia ben. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kä nɛy ti kɔn da̱k wecdan. Ci lɔcdan mi tɛth kɛ anymore. Kɛ thilɛ mi bi kɛn lät kɔn. Ci min ca la̱t ɛ kuëth Nyalɛw. Lɛl ɛ wä cɔl naan i̱ kui̱ yieen ni kä tiɛɛr gol ni kä köp ɛ gidim. I̱ bia kui̱c. Bia bɛ nyuur kɛ nɛy kɛɛl. Kä ca tiec ca kɛ cuath. Ca thuk in kula market kä Köpɛ ca cuath. Kun a lo̱ nyuur na ŋa̱ni. Kuëth Nyalɛw. Your truth min ci lat. Kac ti mi wal. Ciɛ thok. Nɛy ti kɔn naŋ ni kɛ kɛ wakä col ji̱ Abiemnɔm. Kɛ cäŋ cikɛ cop rɛɛk kä Köpɛ. Bakɛ moc ni dhieec kiɛ ba moc kɛ 2 week kiɛ ba moc kɛ month. Cäŋ in ci ɣöö ba ji̱ Abiemnɔm col kɛ ji̱ Köpɛ. Bi dec bɛ rɔɔdɛ war kɛ li̱w bɛ wä piny pämä. Jɛ näk ëë ca kɔn näk nɛy kä tɔ̱ kɛc. Let me tell you something. Kuëth Nyalɛw liŋä gɔaa. Mëë ca nɛy guic wi̱cda kä tɔ̱ kɛc bumɛ. Cu dec wä piny pämä cuɛ rɔk. Cuɛ pek ni pek wec. Cuɛ rɔk raar. Cuɛ rum. Nɛy ti 74 cuk li̱w. 74 cukɛ li̱w män kɛnɛ gaat kɛ wuni cukɛ li̱w. Dhɔr kɛl la ya timɛ. Yɛn ji̱ Köpɛ mi cia liɛŋ. Jɛn ɛ ciöl kɛ yɛ ɛ wut mi cɔal i̱ Kuëth Nyalɛw. Ba yɛ näk. Ba yɛ col ji̱ wec mi la cɔl a Abiemnɔm. Lo̱k yɛn ɛ wala nhɔk yɛn ɛ wiaa kui̱c. Thank you. Jɛn dee lar yɛn ɔ yɛn ji̱ Akobo thilɛ mi dee lar gɔlä. Kɛ ci bɔknikun kɛnɛ kɛɛrikun kɛ gatɔnikun kɛ di̱tkun. Cɛ muth ɛ cɔri cɛ nɛn. Cɛ lar wec mɛ cɛn dee jiɛn thi̱n. Ani mɛ dan ɛ bä yɛ rɛk. Cɛn dee jiɛn kɛ muth ɛ cɔt. SPLA, SPLM. Tarir Sudan. Muth ɛ cɔt. Ɛn jiɛ jamɛr mi tɔt kä yɛ mi rɛn. Mi ta̱a̱ kɛ guɔ̱r. Ɛn dhap bi di guɔ̱r kil. Kɛn that time. Cu rɔɔdu cuŋ thar jiaath kä ni̱i̱th kä Akoba. Cɛn dee jiɛn gua̱a̱mɛ ɣän raan di SPLM. Lɔwdu näkɛ lenyikɛ kɛ SPLM. Kiɛ lenyikɛ Junub. Kiɛ dee raa wee ci di̱t. Guic jiɛ thilɛ gua̱a̱m bi lɛ wä rɔ̱n thi̱n ɛ wee bi nyuur dueelu mi kua i̱ bɛ näk thi̱n ba i̱ näk thi̱n. Ɛn i̱ jɛn. Ɛn i̱ jɛn dee la ruac nan. Muth cɔt. Be careful. Cu gat Akobo cukɛ naŋ gua̱a̱p i̱ wä li̱w thi̱n. Kɛ loc gat ni tɔ̱ kä Köpɛ kɛnɛ män ni tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈tni tɔ̱. Ɛ ŋuɛ̈tni kul te mec bi wä Köpɛ kiɛ bikɛ te kui̱ yiër kä Buɔ̱ny. Kɛ mi kuma lat the point kɛ mec ŋuɛ̈tni kä White Army. Bikɛ wä rɛy SPLM bikɛ wä te kɛɛl kɛ kɛ mec. Kä Köpɛ. Ci dhɔran ciɛ däk. Yɛn lo̱w Akobo cieŋ gua̱a̱ri mi lät yɛn ɛ kɔn i̱ dee kɔŋ ŋeer a lɔcda. Kɛn ŋuɛ̈ni Akobo diaal cik bi lɛ wä kui̱c. Right now and right here. Bi wä te kui̱ tiɛɛr gol. Kömi wä wä kui̱c ɛ wä wä Köpɛ. Bi ram a jiɛn kɛ macdɛ bɛ wä lath piny. Bɛ wä ɣän ŋa ŋuŋu ba jiɛ nyuur guamɛ. Bɛ macdɛ lath piny bɛ wä ɣän ŋa ŋuŋu ba jiɛ läth mac guamɛ. Inɔ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱ri muth i̱ cɔri. Ɛ ji̱n captain kä mi yar ba. Ɛ jɛn i̱ guic i̱ ɣöö ba wä lät kä gat Akobo. Bi ka yiëër kɛ macdu bi ben bi bɛ lar ɣän ŋuŋu. Ba jiɛ läth ni piny guam bi lath piny. Ba jiɛ nyuur guamɔ mɛn mɔ cikɛ thuɔ̱k ɔ kɛn ciɛ nyɛ bɛl diaal. Kiɛ mɛn bi gat ciɛ nyɛ bɛl tɛmɛc cikɛn bi ben kui̱c kä Köpɛ bikɛ te kä Köpɛ kɛ dim kui̱ yiër. Ala ɣöö yɛn ɛ mɛn ci bɛ rɛɛk bia wä ben kam ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ wä lom bakɛ dap gat. Ɛn ɛmɔ ca kumɛdun gölä. Ca nyanyɛ puɔr. Yɛn kua̱r kɛ ji̱ kumɛ bia mɛn tɔ̱ bi yɛn wä lom dee wec. Bia gaat ɛ tɔ̱ bia ku luɛŋ kɛ nyinkun jäl kɛ yɛ. So bia ku lɛl nɔnɔ. All right. Ɛn min guɛcä yɛn ji̱ menyni kä dholi ciɛ nyɛ biɛl. Di nɛy ni ci kumɛ mi cɛ mi yɛ Köpɛ cɛ ka̱n. Cia mɛckun ciakɛ bä ka̱m ja̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc yɛn mëëdan ëë cɛ tok mëë tuɔk ɣöö ba Nuäär näk. Kɔn ɛ käm ni mec lɔɔkä rɛy lɔɔkä raar. Mec mëë ca käp ca moc mec dhɛ rɛy lɔkä. No. Ca naŋ Bor. Kɛnɛ ca ja̱a̱ŋ diaal ti ɣa̱li. Ca wä lɔ ka̱m kɛ ci kɛn wä puɔ̱ɔ̱m. Ɛn ɣöö ca lɔ bi nyɔk ɛ däk. Kɛ ɣöö thilɛ mɛc. Ca ja̱a̱ŋ bi nyɔk ɛ däk kɛ ɣöö thilɛ mɛc. Ciɛ jɛn. Min dee lar yɛ walɛ cieŋ gua̱ri. Min cia lɛl ɛ wrong place. Cia wä kä wrong side. Loc yɛn a wi̱c kä kumɛ näŋ na nɛy dee ca näk rɛy lɔɔkä. Läny yɛn kɛ. Nɛy dee ca näk kä Pajut. Nɛy ca näk kä Yuay. Nɛy ca bɛ näk kä Laŋken. Nɛy ca näk kä Waat. Nɛy ca näk everywhere kä Lɔw. Läny yɛn kɛ yɛn ji̱ köpɛ. Kua gaat kɛnɛ män kua kɛ naŋ kui̱c kä yɛn ŋuɛ̈tni. Mi ciɛ jek wi̱i̱ kɛ ci ruac in ca dol kä köpɛ cɛ wä lɔɔcdu. Wer kɛ macdu. Bi macdu wä thöp. Ba i̱ wä näk kiɛ ca i̱ bi näk. Kä jɛn ɛ go̱o̱rkɛ kua moc ni kɔn disarm. Thank you. Bä pek kɛ yɛ ciɛk inɔ yɛn ji̱ köpɛ. Mi liŋ yɛn ŋɔak liɛŋ ɛ ruac yɛn latdɛ. Kä mi kui̱ yɛn ŋɔak lɛ̈lɛ jɛ. A walɛ min ci nhial dɛm kä köpɛ. Ɛn te na thäthɔri. Kä kuecär. Kä dee tiɛt ku. Mac kɛ wec ram mi jäl kɛ ciök kɛ da̱ŋ dɔ̱ŋ. Bä pɛk kɛ ciek inɔ kɛ yɛ. Mi cia rial, mi cia rial kä. Ala wen ɛnɛ bi ja̱ŋ bɛ köp ben käp ɛ jɛn kɛnɛ ba̱r yɛn naan. Thank you. Kuëth nyan lɛw ji̱n ca yi wi̱i̱ already. Ja̱ŋ naan cɔl wä kel kɛ cɔl di. Ɛ jɛ ram bä köp ben käp. Li̱p ni jɛ bi̱i̱dɛ right now. Cɛ gɔaa ɛn cɛ cuɔ̱ŋ nɔ cɛn bi wä gua̱t dɔ̱diɛn. Rɛwdɛ mi dee nyɔk mi laar jɛ. Ya, yes, kɔn ruac na. Mi tëë ram ci mi jiääk lɛl, la ja luɔc jɛ. Mi tëë ram ci mi gɔaa lɛl, ba luɔc jɛ. Riet da̱ŋ ŋuan ɛ ti bäkɛ lat cieŋ gua̱a̱ri. Ɛn däman nu Rachel. Wun cua duet tut. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ciɛ waŋ kɛɛc, kä nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ ciɛ lɛŋ. Kä nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ Gaa-jaak. Jɛn family dɛ, kä man ɛ wut Gaa-jaak. Gat nyal Gaa-jaak. Family dɛ, kä Gaa-jiök ɛ wut Nathir. Duet tut duer bi lar mi a guamɛ. Ɛn riɛt kɛ luɔc cop. Ɛn ŋa raan Nathir kui̱ yiër. Wec mi cɔl Tɔkic. Kɛnɛ Mandɛɛŋ kɛ Kuɛrɛŋkɛ. Why ŋa̱c ji̱ Baibel ŋa̱c kɛ ɣöö Nathir ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ duel gɔ̱rä thi̱n. Thilɛ kui̱ yiër kui̱c mi thilɛ duel gɔ̱rä. Ca no̱o̱t dɛŋ ben woc kɛ duel gɔ̱rä kɛ taam. Ci ɣɔw thia̱k kɛ ɣöö bɛ dak, ci ɣöö dak. Kɛ ɣöö duŋ ria̱thni ɛn ɣöö bi jiɛɛn kä Tɔkic, bi jiɛɛn kä Mandɛɛŋ, bi jiɛɛn kä Kuɛrɛŋkɛ, ci duel gɔ̱rä ci dee jɛ. Cäŋ thil i̱ warɛɛk ɛ jɛn ɛ kulɛ nɛn dhɔɔl tëë kulɛ lät. Kɛ dëcni kɛ kuɔ̱r bieyni. Ba i̱ wä moc duel mi tɔt cɔt cɔt nɛ bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ɛ jɛ lap bi ci wä lɛ dhɔr mɔ bɛ duet bɛ tɔ̱ɔ̱c duelɛ. Mi piny bak ci lak bieyni ben bi bieyni lak kɛ Sunday kɛnɛ Saturday kɛ ŋäc kɛnɛ gɔaa. Bi bieyni kɛ kur bɛ yi pɛy kɛ kac mɔni. Bi rɔ kök bieyni duel gɔ̱rä bi rɔ kök wari. Kɛ thil i̱ warɛɛk kuany lɔt. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä Nathir. Kä cikɛ succeed. Ɛn min dee lari min bäŋ rɔ lany walɛ kɛ ji̱ duer. Ci thiec kɛ thiec naŋ rɛw ci ji̱ ɣöö duer tut. Ji̱n mëëdan ca ji̱ kuany. Cua ku lar Riɛk Macar ca duer tut ca bi kuany duer tut ci nɛy lo̱k kɛ Riɛk Macar. Ɛ ji̱ kuany lual thɔn. No, cäŋ kɛl. Okay. And the politically, the politic. Tëëkɛ politic mi ca i̱ wä ŋak thi̱n ni Riɛk Macar ci jiök ɣöö nɛnɛ politic ɛmɛ ci bä lat ci ni go̱o̱r ci woc. No. Bi Nathir ɛn i̱ beny ni yɛ duel. Ɛn min dee luäk i̱ walɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ jay kä family. Ji̱ gɔal cuɔl duɔ̱ŋ ci rɔ jay thi̱n. Ji̱ gɔal ku wa̱a̱ ci rɔ bar thi̱n. Cɛn bi lɛ jiök ni ji̱ kä ji̱n gat ŋa kä ji̱ gɔal ku wa̱a̱ kä cɛn bi lɛ jiök ni ji̱ ji̱n gat ŋa kä cieŋ cuɔl duɔ̱ŋ. But cä ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wut mi thil luɔt mi te däär ɛmɔ. Ɛ ji̱n wut mi thil luɔt mi te däär ɛmɔ rɛy ciɛ lɛŋ. Ni ɛn gat ɣöth cɛ ileny. Kɛ ɣöö gat ɣöth cɛ ruac. Gat ɣöth lat ni nyin ɛ kɛ piny. Whether tëë mi lo̱w ɛ ciɛ lɛŋ ciɛ nyuth ciɛ lɛŋ ta̱mɛ lo̱w i̱. Kä wut yɔl i̱ Calɛ Lam Col General lat ni nyin ɛ kɛ piny cɛ kɛ nyuth ciɛ lɛŋ. So ɣän min bä la̱ri. Ɣän la ɣän ɛ ruac. La puɔt to̱o̱dä la wa käp piny. Ci ɣän ci puɔt to̱o̱dä mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣä ka̱m raar luɔt inan ɣä i̱ yɛ dee kä thur ɣä yɛ. Cä lath kä ɛ thut mi nan. Guic yɛ dee kä thur ɣä jɛ kɛ la̱t cɛ lätdɛ. Ala ɣöö yɛ la̱th dhuraar kɛl piny gua̱a̱mɛ. Ci luɔt cɛ rɔ ku lɔ ŋa̱tnɛ. Kä ci ŋä thur lam i̱ yɔmbor. Ɛn ciɛ ji̱n dee ŋä kuɛth ɔ. Dee kuɛth ni ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ɣöö ci South Sudan ɛ ɣöö cɛ cop ɛ walɛ di ri kuäär ben go̱r. Di Riek Machar woc, di Kiir Mayardit dee ri woc. Ɛn. Ci ba̱ny duel gɔ̱rä kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱n duel gɔ̱rä gɔ̱a̱n ɣöö te na wec. Ɛn ëë te kɔn kä Sudan, some people tɔ̱ kɛ juŋ dueli, tɔ̱ kɛ töni. Ci nɛy lar ɣöö bi nɛy fix it. Bäkɛ jalap dhil woc dhɔra kɛ ɣöö cɛ tɛkda bi naŋ baaŋ kä thil mi lätdɛ kä nɛy, thil nɛy duel wal kä thil nɛy good school kä Nasir. Bäkɛ nyin jalap. The whole Southern Sudan. Ci nɛy diaal ɣöö yes. A walɛ master degree du mi ciɛ ka̱m raar. Kä ta̱a̱ kɛ high school. La̱nyɛ ji̱ ta̱a̱ kɛ PhD kɛ ɣöö cɛ wac ka̱m raar. Kä ji̱n camä ni kuanku ku pen ni nyin kudu ku pen. A walɛ ben ci wee cop ciɛ bɛ lar yɛn gɔ̱r ɣänɛ. Ji̱n ŋa ba ji̱ ŋi̱c ɣä dee puɔtdɛ. Ni ɣän rɛy ku kɔla ji̱ dhɔaar a kɔn gaat Nathir. Ko laŋ kɛnɛ waŋ kec kɛ kɛn ji̱ Nathir. Cɛ ni bi ŋi̱c. Kɛ walɛ mi cuth rɛy wec i̱ ji̱n i̱ go̱o̱r i̱ kuäär kä kuäthi na i̱ la̱ny na a bär. Ɛŋu päl i̱ PhD ɔ mɛ thuk mɔ kä master degree? Why? Ɛ jɛn ɣöö ji̱n thil i̱ luɔt. You are the ugly man. So min bä la̱ri today min duäŋ kä lany ji̱ luäk kɛ gua̱a̱. Puɔ̱ to̱o̱dä cuɛ nyɔk kɛ ŋäp, cuɛ nyɔk kɛ mi käp yɛ piny. Mi liŋɛ ni ruacdä liŋɛ. Yɔ yi thuɔ̱k li̱eŋdɛ biɛ gɛk mi luɔc jiɛ biɛ luɔc. Puɔ̱ to̱o̱dä cuɛ nyɔk kɛ käp piny kä my page. Ko̱ käp piny ciɛ käp piny jɛ mɔ, that is the do something. Duer, look at me, my face. Bä ruac cuŋ one day bi ŋä nɛn. Ɛn ci ɛn Salva wudä. Ɛn handsome man. Ɛn handsome man. Ci ɛn cam jiec. Ci ɛn ugly. Look at me, my hand. Look at puɔ̱nydä. Liŋ jɔwdä mi latdä. Ɛn kɛ Nathir. Puɔ̱ to̱o̱dä cäŋ biɛ nyɔk käm raar te problem. Puɔ̱ to̱o̱dä cäŋ wiɛ nyɔk a puc kä my book a biɛ no̱o̱m piny. Cäŋ a puc jiɛ a biɛ la̱th piny ɔ ti problem. Raan la ja mak kɛ di. Raan la ja mak kɛ ko lar kɛ ciötdu. Ko biɛ ku lar ciɛ mari kan thin. Bi rɔ ku lɛ la wut. Duali. Kiɛ te ni ŋuɔ̱ni lo̱n ɣöö biɛ lar i̱ ciɛ ma̱a̱ri ka̱n thi̱n. Do̱r dee i̱ kap nhial di. Dee i̱ kap nhial ala ɣöö lec ji̱ naakä. Ni Riek Machar te Riek kulɛ woc ji̱ di. Kap kɛ ji̱ nhial a cië muɔri lo̱k jɛ. Women cɛ ni ciö nak ɛ ŋak mëë ruac ŋäc jiäk, ŋak mëë cɛ ruac ŋäc jiäk. Kä ji̱n kui̱ yɛ lat i̱ bi ji̱n a kueeri bi Riek Machar woc. Mi ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Ciɛ muɔri kɛn di kap nhial tɔ kɔn. Min cakɛ nɛn kɛ ji̱ min gɔaa. Di kɛ bi nhial kɛ jɛ dee nɛ lat before you. But kɛ ɣöö ji̱n cam jɛ ɛŋa di kap nhial. Ji̱ keny mi go̱o̱r kɛn kuäär. Dee kɔn guic ni ji̱ puɔ̱nyni ji̱n duet tut. Ɣöö ji̱n ŋa.